Москваын восьтісны нималана учёнӧй Василий Михайлович Синюковлы сиӧм казьтылан пӧв. Чужис Комиын, пуктіс СССР-лӧн мусир перъян овмӧслы подув. Кыкысь сійӧс пасйылісны Сталин нима премияӧн. Казьтылан пасӧ сувтӧдісны керкаӧ, кӧні коркӧ овліс Василий Михайлович. Тайӧ вӧзйис Москваын Комилӧн землячествоӧн водзмӧстчысьяс. Кыв сета Павел Королёвлы. Москва. Со тайӧ керкаяс, мый меститчӧ Гӧрд изэрдысь неылын, оліс миян нималана земляк, учёнӧй, СССР-лӧн биару да мусир перъян промышленносьтлы подув пуктысь, Коми АССР да Якутскӧй АССР-лӧн наука да техникаса нимӧдана уджалысь Василий Михайлович Синюков. Сійӧ чужліс Вӧлӧгдаса губерниялӧн Туръя ыбын, ӧні тайӧ Княжпогост район. Советскӧй Союзын Василий Михайлович лоис геолого-минералогическӧй наукаяслӧн медводдза докторӧн, кодлы та дырйи эз ков дорйыны диссертация. Сійӧ пуктіс мусир да биару перъян тэчаслы подувсӧ, мӧд Ломоносов. Буретш тадзи Синюков йылысь Сталинлы висьталіс Пётр Капица. Тот вклад, который он сделал в развитие нефтяной, газовой промышленности. Сійӧ вӧчис тайӧ тэчас сӧвмӧдӧмас медводдза воськов, шуис нюжӧдны биару трубопроводъяс. Шуам, США 120 воӧн писькӧдіс миллион да джын скважина. Воӧн найӧ кутісны перйыны 250 миллион тонна мусир, а Синюковлӧн зільӧмӧн СССР-ын писькӧдісны сӧмын 300 скважина, а мусирсӧ перйисны сымында жӧ. Якутияын кембрийскӧй мусир, Саратовысь биару, Татарияын мусир ыджыд перъянын. Ставыс тайӧ отсаліс страналы шедӧдны вермӧм Айму вӧсна Ыджыд тышын, и ставсӧ тайӧ вӧчис Василий Михайлович. Сійӧ эз радейт пукавны кабинетын, ачыс веськӧдліс экспедицияӧн. Когда тяжело стране было в войну, он и нашёл и газ нам в Поволжье. Кор страналы вӧлі зэв сьӧкыд, сійӧ аддзис Поволжьеысь биару, Татарияысь мусир. И страналӧн артмис война кадӧ могмӧдны техникасӧ ломтасӧн. Василий Синюков сиис ассьыс олӧмсӧ мусир перъян тэчаслы. Сылӧн туясьӧмъяссӧ подуласьӧны и ӧні. Медым нэммӧдны сылысь нимсӧ, Москваын шуисны сувтӧдны нималана учёнӧйӧс казьтылан пӧв. Та мӧвпсӧ вӧзйис Москваын Комилӧн землячество. Республикаса юралысь тайӧ ошкис, а мусир да биару перйысь регионса гырысь овмӧсъяс сетісны сьӧм. Барельефсӧ вӧчисны воысь дырджык. И со Республикалӧн лун кежлӧ Москваӧ бӧр воис Василий Синюков, ӧні нэм кежлас нин. Казьтылан пӧвсӧ вӧчисны Владимир да Данила Суворцевъяс, Владимир Сягин. Барельеф шӧрас Синюковлӧн мыгӧр, гӧгӧрас экспедициялӧн став география, Усинсксянь Иркутскӧдз. Тані жӧ мусир перъян скважинаяс. Когда мы работали над композицией. Казьтылан пӧвсӧ вӧчигӧн ми сёрнитім Синюковлӧн тӧдсаяскӧд. Найӧ висьталісны, мый уна во сійӧ ветлӧдліс экспедицияясӧ, и буретш сэки сійӧ вӧлі зэв шуда мортӧн. Тані жӧ Синюковлӧн рӧдвужыс. Сылӧн внучка Ольга Ремировна восьлалӧ пӧльыслӧн ордымӧд. Уджалӧ Губкин нима университетын. Буретш сэні велӧдіс Василий Михайлович. Дед был очень занятым человеком, очень занятым. И для меня лично он был человеком-праздником. Дедӧс ӧні на казьтыла бур кывйӧн, сійӧ вӧлі зэв шань да сибыд мортӧн. Весиг сьӧкыд здукӧ сійӧ эз ӧшӧд юрсӧ, а пыр восьлаліс водзӧ. Сылӧн воӧмыс век вӧлі гажкодь. Ӧд сійӧ вайліс мыйкӧ чӧскыдтор. Василий Синюковлӧн правнук велӧдчӧ МГУ-ын журналистӧ, висьталӧ, пӧльсӧ семьяын тшӧкыда казьтылӧны. Пӧвсӧ восьтігӧн сійӧ лыддис кывбур, мый сиис нималана прадедыслы. Проверяя район за районом, прорываясь сквозь толщи пород, отвечает земля гулким звоном и фонтанами мощными бьёт. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Москва.